up pretend. That's why mi drive with mi car tint up. No, mi nuh trust dem. Nuh want no par, mi nuh want link up. Tell him what we out a do. Tell him what we out a do, Pumpkin. Come here, seh yuh a bad man. Dem a seh fi a bad man, bredda. Squaddy, we nah move, we nah left. Squaddy, a yah so we deh. What mi seh? Right pon di road, we nuh want place, we nuh want part. And mi seh, mi fresh right now, we just play round 10 domino game and never get a sap. What mi seh? We kill 10 mosquito this morning, Squaddy. Come down. Yo, yuh nuh know seh why Pumpkin a gwaan talk bout Squaddy yesterday, dawg? Yo, yuh inform pon him, dawg. Yeah, inform pon him. Yo. Yo, Squaddy. Yeah. Tell di man bout di bullet too, dawg. Yuh nuh see seh bwoy Pumpkin diss up pon a live video? When? Yuh did deh? Yeah man, mi did deh, man. Ah, mi a forward. And memba fi carry bullet too when yuh a forward. Yeah man, yeah man. Alright, later. Mi pocket never fracture, mi nuh know yuh bwoy Squaddy a gwaan like him a Move to yah so! Oh! Squaddy! I respect big man! I respect! Mi never see yuh, Squaddy, man. What, man? Same yuh dem beat today. Weh yuh a deh so? Eh? No, Squaddy. So, how mi see yuh pon live, eh? Mi, mi, mi. Weh dat come from? No, Squaddy, no, Squaddy. A disrespect yuh. No, Squaddy, no, Squaddy, sir. Eh? Respect, sir. Respect, respect. No, Squaddy, mi nah disrespect yuh, sir. Yuh mad? Or somebody tip mi off seh a yuh, yuh know. No, Squaddy, yuh mad. This a bwoy, a good bwoy, this Squaddy. A likkle bit of, explain yourself, man. Squaddy, a likkle bit of water wid yuh, sir. Yuh know what? Squaddy, yuh know what? Squaddy, mi nuh want hear nothing from yuh. Squaddy, easy, Squaddy. Easy, Squaddy. Mi nuh want hear that. Mi nuh want hear that. Go up in that truck. Go up in that truck. Squaddy. Mi nuh see no truck, a bicycle mi see up deh so. But Squaddy, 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 mi waan do di, yuh know, sir. Mi waan peep, yuh know, sir. Sir, mi foot dem hot, mek mi go bathe first, no, Squaddy. Yuh see this? Squaddy. Squaddy, a dat yuh lick mi out a last. Squaddy, yuh know. Oh! Mi dat, Squaddy. Now make sure, yo, unu subscribe to Eat Boss channel, yuh see it? And go down there so and click the red button there. And make sure yuh seh unu click di bell and invite all a unu girl dem and unu family member and share it to unu friend dem too. 'Cause yuh know we love di crowd, yuh see it? Yeah. We haffi show dem a video fi dem watch it. Yeah. A new year. We need some subscriber.